ahí está, preparando la barbacoa. Fijaros qué maravilla, qué maravilla, qué maravilla. La Virgen, la Virgen. Como... No recuerdo cuánto fuego antes. Pues fíjate que bien se ha encendido, ¿eh? Mira que bien se ha encendido. Pero bien encendida está, ¿eh? No hay que andarse con tonterías. Mira qué chulo. Ahí está, mira. Las brasitas, como son todas. Ya deja bien parejito, mira qué chulo. Ya lo va a bajar, mira, está bajándola. Ay.